Makatugang maray na aldaw po sa Tuig Gabos. Welcome po giraray sa programang Pag-urulayan ta po. Yaon po kita sa ika 27 edisyon kan programang Pag-urulayan ta po. Kay ba po ang sa inyong lingkod si Kagawad Lito Del Rosario kang Sir Canaga. Sa ngunyan pong edisyon na naantabayan na po kita sa 89.5 radyo natin asin siriman sa 105.5 Bicol Idol FM. Yaon po kita ngunyan igdi sa Maliwalas, Magayon na Pili Park and Cafe igdi po sa Haciendas Dinaga sa Uptown Carolina, Naga City. Magayon po, mapreskoan sa tuyang lugar na nahiling and sa tuyang pong explore ining kagayunan kan lugar na ini. Kadakol pong mga naka-display na mga nahiling ta sa tuyang kabukidan. So ugma po pag igdi ko arog na kani ang porma ni amigo sa ngunyan di umang giraray nagwe-welcome sa tuyang pong mga bisita. So antabayan na po ang second part kan sa tuyang programa hindi pong sa tuyang magayon na lugar igdi po sa Uptown Carolina, Naga City. Amigo, okay ka lang amigo? Yes. Okay, makatugang kaibaran ta po ang butihing may bahay ni Engineer Boy, si Ma'am na Malin Aman, kag sarili po kaning maiwasan na maray pong property igdi. Ma'am, hapot ko lang po, paano po namundag ining Pili Park Cafe? Actually po, Councilor, good afternoon po anyway. Ini pong Pili Park, existing na po ini pag-open kang Haciendas Dinaga. Okay. Ini po ang inot na inopen ni Engineer Boy. Ini po ang inot na inopen ni Engineer Boy, Pili Park na ni. Dati po ang mga activity igdi camping kang mga estudyante. Tapos nag-held man digdi yun ng mga wedding, mga outdoor activity, team building, pero kadaklan po igdi camping kang mga elementary grades na iba-ibang school. Dati na po may Pili Park. Okay. Ano po si mga amenities na yaon ta igdi na Ang mga amenities po dati yaon igdiyo, ini na pong treetop adventure. Okay. And then yaon na din po ang ATV, yaon na din po ang horseback riding, yaon na din po ang kalisa ride. And kapart po inyo kang Pili Park is kapart din kang adventure park. Okay. Oo, Okay. adventure park yaon po duman ang zipline, wall climb, rappel. Okay. Iyon po niyang pinakainot na inopen digdi sa Haciendas Dinaga. Okay. Nagsunod itong wave pool. Ma'am, paano po naisipan nindong araw kani ang pangaran kaning cafe park Okay. na ini? Dati na po kaming may resto sa Laog, sa may golf course, Golf course, sa may clubhouse. Now, since lockdown po, sarado ito. Sarado siya duman, hanggang ngunyan sarado po. Kami dumaning mga functions, kaming mga events. Dahil sa terminalang stay at home, naisipan ming i-open ini for public. Na ilipat mo na igdi sa mong resto. Para si mga aki, si objective mi po talaga, si mga aki, igwang madumanan na may mga kahoy para maano man giraray ninda so vitamin D. Nakaipuan na natural vitamin D. Na dai mag-asa si mga aki sa tablet lang or sa vitamins. Kaya po, pig-open mi ining Pili Park Cafe. Makayo po ang concept niya Sa iba pating gustong mag ning tilad ning pili yaon dyan. Ini po kaya councilor, ini po si lugar ming may free pili picking. Opo. Si gustong maka-experience magtilad Opo. Saka mapresko Ayan po. observe lang ni mga distancing. Congratulations po Siyempre,
sir, naputon ko lang kamo kang mga protocol tang sunod-sunod, hindi paglaog, aram tang nagparadakol ang mga bisita tayong ngunya digdiyo. Ay, po. Bali ngunyan po na nag-MECQ po ang Naga, ang siyudad ng Naga. Nag-ano po kami na bago po maglaog digdiyo kay puan ng QR code po. And then, pinagbawalan mi po ang mga aki below 18 years old, tapos mga senior po, 60 and above. At i-required mi po ang mga samuyang guests na magsulot po ng face shield, tapos face mask kung at all the time po dito. Lalo na kung kakain po, kahit after stop po. Okay. Opo. Tapos, digdi naman po, pinapautog mi po na mag-social distancing po, although may iwas man po ining lugar mi. Iyo po ito. Thank you. Okay. Salamat po. Bukas kami ngunyang pong MECQ from 10 a.m. to 9 p.m. Pero po kung mayo ko tang MECQ from 6 a.m. to 9 p.m. po kami, may nagsiserve po kaming breakfast, lunch, snacks, and dinner. And during weekend po, Friday, Saturday, 4 to 9 p.m. may holy kami hour. Okay. Happy hour. Itong mga family na gustong mag-dine-in na while listening or requesting music na gusto ninda po. Okay. So, thank you. Thank ma'am. you din po. Thank you.